Wel, croeso cynnes nôl ato ni yma i gylch y gwartheg. A mae cystadlu'r gwartheg Godro yn cadw fi a ngwestai yn brysur bore yma. Rhys Morgan o fferm Tyn Beili Llanrystyd sydd gyda fi'n gwmni. A Rhys, ys i gyflwyno chi fel un o ffermwyr Godro mwyaf blaenllaw Ceredigion. Be chi'n meddwl am y cyflwyniad yna de? Wel, fi wedi cael galw'n wath. Ond i ni yn edrych ar y dosbarth yma nawr, dosbarth 756, i'r pare sy'n cael ei dangos gan y pobl sydd wedi i magu a'i bridio nhw, yn dyfe. Yn Saesneg yr Exhibitor Bred Pairs. Ac gwartheg o safon yma unwaith yn rhagor yn does. Wel, ydy, mae llon ring o bared yn ei eto nos e, a mae'n tipyn o gamp bod yn wedi magu a bridio'r y pare yma'n dwi. Yn gweld y biches salfach sydd gyda ni fan hyn, yr jerseys. Par da iawn yn nhw. Ydyn, ma nhw, Rhys. Bach yn ifancach na'r par jersey diwetha, yn llodd falle, ond dal yn bar stylish iawn, sy'n ni'n gweud. Yndyn. Gloi blaenau nhw wedyn, ni'n gweld Ifan Wilson. Ond y Burgorn ni'n gweld fan hyn yn gyntaf. Ddwn ni'n ôl at Ifan a'r Holsteins, ond y Burgorn gyda ni fan hyn nawr. Ti ddwy heffer fach neis eto. Mae digon o bwer yn un nhw, yn y Burgons. Mae rhaid dweud yn un nhw. A top line level gyda nhw a digon o le drwyddi nhw. Mae bach o steil dyn nhw wedi yn se, a cerdded yn dda. Os ma fe. A wedyn yr Holsteins. I ni'n gweld fan hyn nawr Ifan Wilson. Ie, par gyda trigibi fan hyn efo'r Holsteins, un goch, un di. Par, maen nhw'n bar yr rhain, bach mwy bar yn nhw. Mae nhw'n symud yn dda o'r teg. Mae nhw'n gywir iawn. Mae nhw'n gywir iawn, Rhys. A mae yna Brown Swiss wedi dod i'r cylch hefyd. Erbyn hyn, dyma nhw yn y cornel pellaco. Rhaid wedi ennill y gil wobr yn y dosbarth blaenorol. Ie, mae chawns dyn nhw eto, sy'n ni'n dweud. Mae nhw'n bar... Sicr, oes, ma fe. Mae nhw'n bar sy'n debyg yn nhw. Symud mor dda. Dan nhw'r dyfnder yn y corff na fi nos e, ar y teg. So mae yna bar arall o wartheg Holsteins yma wedyn, ni'n gweld nhw yn penpella'r Cilfeithi, efe? Cilfeithi, Wyn Jones a'r teulu. Ydy dwy heffer ar lot o potensial sy'n dweud. Ddim gweud falle yn bar o ran y maint ac yn y blaen yn dyfa, hynny'n amlwg i weld. Ond mae'n dal tipyn o gamp bridio dwy heffer i cyrraedd yr safon man i wi. Ydy, heb os nac o'n i bai, Rhys. Wel, edrychwn ni mlaen te i weld le mae'r garden goch na'n mynd, felly dwch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Mae ni te yn gwylio pencampwriaeth pare'r dyfodol i'r heffrod wedi magu gan y pobl sy'n ei dangos nhw. A dewch i ni dyweli am eiliad, mae'r beirniad Willie Taylor o Cumbria yn anerch y dorf. Likewise, the next two Holsteins, they've got a lot of future in front of them, I think, because the dariness and the correctness of the conformation that they've got. Now we move to the jerseys. Again, we've got a nice pair of heifers. Jerseys and Holsteins is what I milk at home, and I wouldn't be, I would love to take any of the jerseys or Holsteins home. And then we've got two shorthorns. Two heifers that's very, very similar. You'd almost think they've been cloned. They're very much alike, and then two beautiful brown Swiss heifers at the bottom. You've got to admire the depth of body and the power and strength that the brown Swiss heifers have got. So I'll tap my first, my champion and reserve out, and I'll say a few more words. Thanks. Wel, dyna ni Rhys Morgan o fferm Tyn Beili Llanrystyd gyda fi. Wedodd rhywbeth diddorol am y Burgorn fyna, Rhys. Bod nhw fel sy'n wedi cael ei clono. Wel, a'n gweud y gwir nhw, maen nhw mor debyg yn nhw, a maen nhw'n gywir iawn. Ond y Brown Swiss sydd wedi mynd â hi a wedyn y Burgorn. Wel, am ddiwrnod am bore, mae'r Brown Swiss yn cael heddi, Rhys. Maen nhw yn, a mae'r dwy heffer penny gamp ar ti fyd hyn. Mae da nhw'r power a'r style yn y se, a di ffili mynd yn erbyn y judge ar dywysau yna.
Mae hwn yn glod mawr iawn i'r bryd ac yn dipyn o gamp achos sim lot o Brown Swiss gyda nhw yn y sioe a bod yn deg iddyn nhw. Felly mae'r ffaith bod ni wedi cael y gil wobr a nawr y garden goch yn y dosbarth yma yn gamp aruthrol i nhw. Wel, dim bod lot o Brown Swiss yn y sioe, sim lot o Brown Swiss yn y wlad. Chwarae teg, yna fe. Mae'n gamp cael y safon ma. A dyna ni'n gweld y burgorn yn dod mewn i'r ail safle'r gil wobr. Wel, arbennig. Tris am y tro, diolch yn fawr iawn i ti.